Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a... Batuk dan bersin. Tahukah Anda bahwa etika batuk dan bersin itu penting untuk menjaga orang di sekitar kita tidak tertular penyakit? Batuk itu ada tata cara dan etikanya. Jika ada seseorang yang sakit batuk, diharapkan untuk melakukan etika batuk yang sudah ditentukan WHO. Tetapi kenyataannya sampai sekarang masih banyak yang batuk dan bersin sembarangan. Bahkan virus dari batuk itu cukup berbahaya. Contohnya untuk sekarang ini sedang terjadi pandemi COVID-19. Salah satu gejalanya adalah adanya sakit tenggorokan hingga menyebabkan batuk dan bersin. Di sekarang ini butuh adanya kesadaran bagi masyarakat untuk tahu dan mengenal tata cara dan etika batuk dan bersin. Etika batuk merupakan cara paling penting untuk mencegah penyebaran penyakit secara luas. Selain itu, hal ini juga dapat memberikan rasa nyaman pada orang di sekitarnya. Berikut adalah 7 hal yang perlu diperhatikan saat batuk dan bersin menurut WHO. Yang pertama, tutup mulut dan hidung saat bersin dan batuk. Yang kedua, buang tisu bekas batuk dan bersin ke tempat sampah. Yang ketiga, jika tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan atas atau siku untuk menutupi batuk dan bersin. Yang keempat, hindari menutup mulut atau hidung saat bersin atau batuk menggunakan tangan. Yang kelima, menggunakan masker. Penggunaan masker merupakan salah satu etika yang baik agar virus penyakit dapat dicegah penyebarannya. Yang keenam, mencuci tangan dengan sabun setelah bersin dan batuk. Menjaga kebersihan tangan adalah salah satu cara untuk menghindari sakit dan menyebarkan kuman dan virus pada orang lain. Yang ketujuh, jika sabun dan air tidak tersedia, gunakan pembersih tangan yang mengandung alkohol setidaknya 60% untuk membersihkan tangan dari virus dan kuman. Sekian video dari saya tentang etika batuk dan bersin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.